Mo ti dir, Covid li pa get figir. Bon, se pa sa ki mo anvi partaz avek zot. Ala sa enn kou la, letan mo an izolman, lakaz kot mwa, lor latwal, linformasion pe sirkile, ena enn minis inn rant dan ENT. Pe bizin met li sou oksizenn. E sa lepok la, ti ena de koleg minis ki ti malad, ti ena momem, ti ena nou kamarad Padayachy. Me seki dimoun pa realize, ou zot realize, zot fer li koumsa. Mwa, mo ena zanfan aletranze, mo ena enn tifi aletranze. Ou krwar li korek kan mo tifi lir ki so papa, right, li dan ENT, li sou oksizenn, pa kone sipa li pou viv oubien li pou mor? Me kan to fann sa kalite nouvel la, me ki to but ete twa? Depi Covid inn vini, nou fatige fer lapel, enn lapel de solidarite, nou fatige fer lapel a bann dimoun ki li bann moman difisil e nou bizin ser lekoud. Me ena dimoun, enn group dimoun, zot kontigne vir pei la, rod vir pei la anba lao avek bann fos nouvel. Dotan plis ki mo remontre zot enn lot zafer ankor, enn lot fake news ankor. Sa, se, nou abitie tire sa bann dispozision la. Ala, ena dimoun, li tir bann nouvel dispozision, me swadizan ki sa emann di gouvernman, me ler gete li konpletman fo. Enn dimoun ki lir sa, me li pou panse ki vremem, vwala bann dispozision ki gouvernman pe pran. Se poukwa ki mo dir, ki zot bi dan enn moman extrememan difisil, kot nou pei pe pas par bann kriz, ki zot bi? Se poukwa ladernie fwa, le Premie Minis, kan li ti a Beau Vallon, li ti fer ladeklarasion swivan. Zournalis ti poz li lakestion. E la, li dir, lockdown pa enn badinaz. Seki pe arive dan nou pei la, li pa enn badinaz sa. Parski ena dimoun reelman pe perdi lavi avek Covid. Nou pa kapav vinn badinn avek sa. Nou pa kapav vinn avek otan de lezerte bann dimoun ki demin zot pe dir zot anvi asim bann responsabilite politik dan nou pei. Zot tret sa size la avek otan de lezerte. E se